Noj qab nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv yuav coj peb mus saib peb cov ntxhais Hmoob uas yog lawv tuaj yuav txiv Suav nyob rau Suav teb no. Yuav coj peb mus nrog lawv tham pem ua si seb lawv tuaj ua lub neej pem no nyob zoo li cas. Tuaj txog Txhaab Tsob, lub nroog Hawv Pem, uas yog lub nroog uas cov ntxhais Hmoob tuaj yuav Suav coob coob tas zog na. Kuv tuaj mus, lawv tseem tuaj tos kuv nyob sab tom no. 工作人员请注意，由上海虹桥开来的。 Ob tug muam, tus no yog peb ib tug muam Hmoob Tsab, tus no yog tus muam Hmoob Vaj. Ces los rau tus no nyob zoo. Koj npe hu cas, nyob qhov twg tuaj? Nyob qhov twg? Los, koj tuaj ntau, koj tuaj yuav txiv pem no tau tsawg xyoo los na? 10 xyoo los. 10 xyoo, yuav ib tug txiv xwb, lawv tsis coj koj mus muag. Lawv twb niam ntshai tias tsam Suav coj nej mus muag ne, nej puas ntshai na? Mus muag lawm los. Nej tuaj nyob pem no khwv noj khwv haus cas na? Muab piv rau nram Nplog pos xis nyob thiab, xis nyob rau thiab los. Khwv noj khwv haus ne nyob yooj yim dua nram Nplog. Suav ne, Suav puas hlub na? Suav hlub kawg. Muaj ob tug me nyuam yom? Suav tsis hlub ces nim muaj ob tug me nyuam thiab yom? Zoo siab tau tuaj pom nej sawv daws. Tus no yog Ntaub Xyooj yom, nyob tom Xam Nyej na. Ob tug no ces yog, tus no yog Maiv Tooj, me nyuam. Tus no mas ntsia ntsoov kuv xwb. Tus no yog Xis. Xis, koj tuaj tau tsawg xyoo no lawm Xis? 8 xyoo, koj tseem lawv qab ntaub thiab yom? Tuaj ntej me ntsis Tooj. Me nyuam. Yeej tsis quaj, yeej tsis quaj tsis khib dwb li. Yawm yij los thiab na. Yog. Yawm yij na. 記不住了。Cov neeg Suav ne lawv ntshe lawv tsis ntxiv khaub ncaws li os. Ntuag ces pom tseg thiab, thiab lawv muaj cov niag hab xaws na ces ntshe lawv coj mus tom hab xwb. Nws ua hauj lwm tsis nws yeej hnav li nws nyob li nws mus tawm rooj lawm yij na. Nws mus ib hnub los nws yeej tsis lam los li ne. Yog hnub twg ib hnub los li ces nws muab kuv txiv mas nws yuav hauj lwm yeej ntxuav tes, txiv tes hnab ris, lawv yeej hnab tes os. Kuv ntsia Yeev tus thiaj xab aj yom, Yeev tus thiaj li tu cev du daim, kuv pom. Tab sis nws pab hauj lwm los yus, yus twb nyob tab sis yus ko taw kub txog nws cov ces mus ntxuav ko taw. Los rau xyoo no kuv xab aj ntau thiab, yus tus muaj phooj ywg, yus tus mus ub mus no muaj phooj ywg txawj los txhim vaj txhim tsev kho vaj kho tsev, yus tus xab aj thiab hnav qab nyuag kim kim no. Yeev tus yog cov neeg high school, Yeev tus yog cov neeg high school. Koj pom Yeev hais tsis, koj los cawv mas tab cem muab yuav tib co zaum zaum Yeev hnav, Yeev kam hnav. Ho peb cov, peb cov lawv ua hauj lwm, lawv ua hauj lwm ntawd ne. Ntaub ces tuaj nyob pem Suav ces ntaub pw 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 xiam hlwb tag. Pw pw xiam hlwb tag. Twb tsis tau txog caij tos me nyuam, ntaub sim sawv tos me nyuam. Tej thaum yuav pais lig mas me nyuam tias puas yog koj pw tsaug zog na? Tsis yog, tab sis mas tsis qab siab moo. Koj tsis caw moo lawm. Kuv thiaj pw xiam hlwb. Me nyuam hais nej kuv ob tug ces kuv txiv yog kuv tos kuv, muab hais los kuv tau dua ntais twb tsis txog tom lawv dev twb. Ntaub, koj ntsia nej tuaj pem no nej tsis khwv, koj rov qab mus txog ntawm cov nej ib phom, lawv laus tshaj nej tag os. Thiab ob peb tug me nyuam tag. Nej ces koj ces yog nyob tom xam nyej ces niaj hnub no ces niaj hnub ev zaub nyuj pub nyuj sib nraus. Pais pem pw xam mus ua ces thiab nim no pub nyuj sib nraus. Tuaj txog pem no ces nyaj tsis nco neej nyob nram. Kuv pom kiag kuv tsis khuv xim li, kuv tsis tab kaum yus li, kuv txawv txawv. Ua li ntawd mas ua li os. Nkees nkees li tej twb tsis nco khuv xim lawv li. Kuv tus nus hais rau tus niam hluas, yog tsis mus yuav Suav tub nrog nej, ib yam li yus tsis yog tus zoo zoo nkauj, tsis yog tus txawj txawj ntse thiab ces no. Yog tus niag tub muag tsis tawm tom nplog, tsis tawm tom nplog, koj zaj Suav nyob txwm txwm, twb tsis muaj ib qho mas tam sim no mas lawv cuab cov teb pob kws thiab lawv cuab tej zaub nyuj ntau dhau. Lawv cuab cov nyuj sib nraus os. Kuv pom kuv nyab lawv ib tug me nyuam nyaj nyaj no tseem ua mus ua hauj lwm. Nrog niam pog txiv yawg mus noj mov hnav kiag ib xuv maim khw ntxhias mus ntshe nplog Suav mas ntshe yog niag laus vuab no. Tej thaum ib yam ntaub ua sib phiv ua nws nkag loo qab kiag no ces ua los mus cav qoj qoj ntsia thaub cav kiag tej lus. Thaum nws pheej hnav khaub ncaws ntawd xwb, pes txog kuv niag nus lawv, lawv noj tshoob lawv ua npav, kuv niag nus ces kom wb nrog nws pais xa npav. Muab tau ib xuv khaub ncaws xub phab thaub hnav tag tsis paub hnav tsis paub nyob. Koj tau me dua kuv ntag. Yuav yuav txiv Suav tseem yuav tej sab khau no cas caum tau txiv Suav xiv. Tsis yuav kiag cov khau ntaub zoj zoj zeeg tuaj txiv Suav kiag thiaj caum tau. Twb rau kiag sab khau kiag pob taws twb yog Ob mus khaws lwm tus ntag, ob mus khaws mus caum lwm tus. Ntau. Ntau ceeb tag. Ntau. Ntau, ntau, koj tuaj nyob pem Suav xiam hlwb tag li thiab ntau. Nyob xiam hlwb tag li, niam tais ntau. Lawv yog tig tau lub sij hawm rov qab nej puas xav tias nej yuav tuaj pem no, puas xav tias tuaj los tsis tuaj? Yog tig tau rov qab los yeej yuav tuaj li los? Cas koj tsis tuaj? Txiv koj tias zoo tau zoo txiv, tsis tau zoo niam pog txiv yawg yog tsis paub nyob. Nyob ntawm tus niam pog txiv yawg thiab no. Nyob ntawm tus, tiam sis txiv yawg niam pog coj tsis tshua tus lawm. Kuv mas tsis hais, lawv txiv yawg, nej txiv yawg nyaum los? Tsis tshua tus. Yog nws tsis hais txoj cai. Yus twb paub lus Suav ces yus hais, xis nej hais kiag tias koj txhob xav tias koj yog txiv os, koj tsis yog kuv ntaus koj. Koj tias, yog tias niam pog txiv yawg los hlub yus, yus tus txiv tsis hlub no mas yus nyob tsis tau. Tsis yog yus tus txiv hlub lawv tsis hlub ces peb muaj hais txiv txiv peb siab zoo mas niaj li tawm pub xis siv pub xis pom, peb yuav tus tsis pom, ntau ua tus kiag tsis pom, pub xis na yom. Cov txiv thiab os, yeej khwv dua ntawm peb cov txiv. Tab sis nws yeej qhia siab zog rau xis os. Nws yeej kheev tham, nws yeej nim no tsis dub muag, dub muag npaum peb, tsis pom nej cov txiv yog twb kheev tshaj kuv tus txiv. Nyias muaj nyias qhov zoo yom. Xis tus xyoo tas pog ob thaum kuv los thawj zaug ntawd nws twb nrog nrog kuv tham yom xis yom. Nrog kuv tham ho hais tsis, ho kuv tias, kuv hais nws tias koj yau kuv, koj yau kuv ntau dhau xyoo dhau os. Nws tias, koj yog kawb, nws tseem muab kuv, nws tias nws yog kawb, nws tseem tias nws yog kawb kuv tseem yau nws. Kuv tias, nws hais ntawm kuv thiab, yog nws hais ntawm koj thiab kuv. Kuv hlob koj ces nws tias koj yog kwv lawm. Yog kawg nws hais ntawd, nws tias, nws hais ntawd. Suav mas Suav hais li no, tus txiv tseem yau los ntawm kuv, kuv hlob koj lawm ces yog tus hlob. Yog. Ib yam li no zoo ib yam li yawm wb ne, yawm wb yau kuv tab sis yawm tus txiv wb hlob ces wb twb muaj yawm ntawd hu tij thiab ne. Ces yawm tus txiv thiab yij lawv yog kwv tij los? Tsis yog kwv tij tab sis yog nws hlob, hlob ces no lawv hu tias tij laug, hu tij. Nej cov neeg Suav na yog lawv muaj noj muaj haus tej lawv puas hu nej? Ib yam li nej cov sib paub na, nej cov neeg Suav lawv puas hu? Yog peb yog tias kuv mus ntaub, yog tias ntaub yug me nyuam ntaub hu kuv ces kuv mus xwb, kuv tus txiv tsis mus. Koj tus txiv tsis mus. Ho yog tias Maiv Xis yug me nyuam ces kuv tuaj los nws tsis tuaj. Ho yog peb cas ho tsis tuaj na? Tsis yog na, ib yam li peb cov txiv nws tsis sib leej na, tsis sib paub. Peb cov txiv tsis sib paub. Tsis sib paub ces lawv cia peb mus khiav peb cov neeg, ho lawv cov ces peb tsis mus, lawv mus lawv. Yog nej yuav tsum hais tias kuv mus kuv cov mas nej nrog kuv mus, nej mus nej cov mas kuv nrog nej mus. Saib los kiag tam sim peb txawj txawj lus peb tias mus qhov no koj coj kuv mus ces nws coj mus thiab ne. Thaum ub wb tsis txawj lus ne, es lawv twb tsis khoom thoom tau rau lawv twb tsis paub qhia lawm ces lawv tsis mus xa pom txog lawv rooj vag lawm. Nim no lawv paub mas nim no yus tias tus no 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 wb mus no nws kuj coj mus mus. Ho nws cov los ces tias wb mus tus no ces kuj mus na. Nej ntawd ces nej cov txiv sib ntsib tom tab laj ces lawv twb tsis sib paub tsis sib hu. Muab hais lawv yawm txiv lawv sib paub lawv sib yuav tas no tsis sib paub. Kuv tus txiv ho paub Maiv Xis niag xyoo no. Maiv Xis tus tuaj tim tsev lawv nug tias twg na. Xis niag kuv niag mas nkawd yeej sib tham tas li. Tab sis mas muaj noj muaj haus mas ib yam tias tej thaum ne lawv pais hauj lwm na, lawv mus hauj lwm ces lawv tsis khoom ces tsis khoom ces ib tug pais xwb los tau. Cov Suav no lawv cia cov poj niam paj xawj ntau na, thaum noj zaub noj mov pem. Txiv mas tej thaum nws tsis khoom mas nws tseem tso cai kom yus nrog Xis nkawd mus tias tas luaj tas luaj thiab tias puas yog nws ob tug poj niam. Tej thaum Xis nkawd laiv ua kub thaij duab yom. Zoo nkaus li yeej mas zoo nkaus yeej xav yus yeej tus txiv xwb. Ib yam li nws mus hauj lwm ntawd ces nws tias, hauj lwm deb los tsis laib. Nws tias los nyuag ntawd, los qhov niag ntawd ces ho hauj lwm los ces no tsis los nws tias kom es nkawd tuaj, nws tseem hu xov tooj Xis niag txiv tias kom tuaj es tuaj hais kuv no. Ces Xis nkawd coj koj mus. Ntau koj tus txiv yog xeem dab tsi? Peb xeem Tsawb no. Xeem Tsawb. Tsauj los yog Rauv na? Suav zoo li muaj xeem Tsauj xwb sav los. Muaj tus Txaum no los. Xeem Tsawb. Es koj paub koj tus txiv lub npe? Rauv Yim Xab. Yog thaum ub koj twb, yog Tsauj, hu ua Tsauj no los yog Rauv ne kuv tsis ncaj. Xeem Tsawb. Suav xeem Tsawb, Hmoob xeem Tsawb. Tsaub. Tsaub, xeem Tsaub. Tsaub, Rauv. Lawv cov, nej cov pem no ces nej hais Rauv no mas. Nej hais tsis tshua meej. Phum thoob huaj ces Tsaub. Ntau lawv tsis paub es koj xa lus Amelikas, lus Amelikas thiab lus Nplog sib xaws daws rau lawv. Nej yuav tau pauv noj li lawv thiab. Koj tus yij ces zoo yam li nag hmo kuv tsis mus xyov mus ua mov li no ces quaj mus. Tus txiv thiab niam pog mas twb txawj chim ces yog wb tiag tiag li cas lub ntuj no yuav txiv rau tuaj kev. Yog tus cov pab yog txhob qab ncaws ib ntsis, kuv tus kuv tuaj tau no xyoo twb tau khaws. Nkawd neb mam nyob na, neb muaj txiv Suav yuav ces neb mam nyob. Kuv tsis muaj txiv Suav yuav ces kuv yuav pais lawm. Neb mam nyob na, mam nyob ua tsi los ua zoo saib os. Ua zoo saib thiab rau siab khwv nyiaj na, rau siab khwv nyiaj los saib Nplog, rov qab los saib Nplog teb. Rau siab saib nej tej me nyuam kom zoo os, thiab ua neej li cas los yus tuaj yus lub neej ces kav tsij rau siab ntso yus lub neej. Ntawd na, nej muaj txiv ces nej mam nyob, peb tsis muaj txiv Suav ces peb pais os. Nrhiav ib tug, lwm hnub kuv mam nrhiav ib tug poj niam Suav kuv mam tuaj nrog nej nyob pem no. Na, nkawd tuaj xa kuv mus tsev os. Tuaj xa kuv pais tsev. Tus tom no yog yawm yij, nkawd lawv tuaj xa kuv mus rau puag nram qhov chaw kuv kawm ntawv na, ces kuv mus tsev lawm. Mus tsev na, nyob neb mas nyob neb na. Mas nyob neb os, pais os. Sib ntsib dua nram Nplog na.